Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Апрелиин 2, һарын литэ 4, һагба. Сагаагшан үхэр үдэр, дүрбэн хүхэ мэнгэтэй, шоройдо һуудалтай, дашан ниматай үдэр. Нүгэл буян хэбэл, 100 дахин ехэ болохо. Энэ үдэр хүн зониие баярлуулхада, гэр бүлэ болоходо, хабарай тарилгын ажалда, шэнэ гоёолто хубсаһа үмдэхэдэ, найр наада хэхэдэ, орёо асуудалнуудые шиидхэхэдэ, барилгада, сэрэгэй албанда, түмэрэй, модоной дархашадта, эмшэндэ, түрэ наада наадахада һайн. Эм хэхэдэ, уһанай аюулһаа хаалта барихада, наймаада, модо тарихада, газар малтахада муу. Үһэ абаха ба харгы замда гарахада муу. Хулгана, луу, нохой, гахай жэлтэй зондо һайн. Могой, морин жэлтэй зоной жасаа гараг. Амгалан тайбан һайн ажаһуугты, баяртай.